Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Ogbẹde. Rhunmwuda ẹre wẹ audio na, wa la wa gu mwẹ gha audio na. I ke guan, la wa like page Mama Love. Mama Love, mẹ ọ yan, wa ya like, wa la ọ. Thank you. Wa like page Mama Love, I da kie ẹre. Wa like page ni, ya vbe a le evba I guan anytime from now. Do wa like ẹmwẹ ne I ta, wa ya like page ni. Wa vbe a rhie love and like ye eni vbe ru na. Wa press love and like. Ẹmwẹ iziegbe ne ọ rre ne ọ ma ghi fo vbe otọ na. Mẹ ma rẹn emwi ne ọ wulo ghi khuẹ, ivbi Ẹdo ima vbe social media na, ẹn. Rhunmwuda, ọ wẹ de ne ọ wuẹ, ọ khọ sẹ vbe ẹzọ. De ne ọ wuẹ, ọ khọ sẹ vbe ẹzọ. Wọn nian, ọ wẹ olẹzọ ma rrie abe, alama ọre igbosẹ. Iziegbe Ogbẹde ghi ọmọmọ, ne ọ ma rẹn emwi ne ọ ma, ne ọ ma rẹn emwi ne ẹ ma. A na i wa miẹn wẹ vbe iziegbe na i wa ke topic ne uwa, ne a wa mu ukpo na rẹn yan, wa ma i vbe miẹn emwi ọ vbe ghi vbe ya ru. Wa gha i ke iziegbe kpa, wa la Esther Edokpayi. Wa gha i ke iziegbe kpa, wa la, iran mu uwa rria. Wa lu uwa vbe media na na, wa ru uwa. Iran mu uwa rria. Wa wẹ ne rhie ọghọ ne egbe uwa. Wa wẹ te uwa wẹ program, mẹ ma rẹn program kpa wa ru na, mẹ ma rẹn emwi ne uwa present ne ima mwa ne ọ ma na rẹn ẹmwẹ ne uwa. Ha? Ne a wa ya mu eye na hẹn. Wa ma vbe gie egbe ọke ovbi ọkhan ni, iran ọ ya rre a? Wa wu ma uwa na. Ọ wa biẹ ọe. Ọ wẹ na ovbi erha na ovbi iyuẹ. Ọ wa yan hue ne ọ ya ru emwi ne ọ ru. De uhunmwu wa rre uwu wẹ, wa ya muẹn, wa gie iran ye kie guọghọ ẹwa. Ọ wa yan hue ne ọ ya ru emwi ne ọ ru. Wa kha wa wẹ kia. Ne ọ gele i lughe na. A? Ẹghẹ ne ikhuo ni rre owa na wẹ vbe media na, unu wa ladian do kike gẹsẹ emwi ne ọ ru ni, ọ ma. Ọ rrọọ. Ọmwa viọ empty bottle a die media na do khian. Uwa ya gha kpobọ yọ ẹre. Vbe ọ ghi ziegbe na, I lughe ne uwa na, wa na wa gbe wa na, because ẹ group uwa ye, ẹ rre side uwa. Ne ovbi erha ya lẹ media na ma ka wẹ ka, ọ ma gborho ne ọ sẹ ugbo uwa dẹ. Iwinna ne ọ mu ya die media do gha ru, but wa ma gie egbe ọkhọe. Why? Wa ma gie egbe ọkhọe. Ọ wa gie uhunmwu. Ẹgbẹe rre media, iran rre Facebook. Iran gie egbe ọkhọe. Wa ni wa ya ro miẹn, wa fi sẹ ya ro. Te na lu uwa yi. Iziegbe mu ẹdẹ gbotọ, Iziegbe mu ẹdẹ gbotọ, ẹdẹ ne ọ mu gbotọ na. Wa disgrace Ẹdo, wa mu ẹdẹ gbotọ, Iziegbe. Because vbene ọ rhie video ni lẹ, wa ma na rhie ẹre ladian, I ma sure wa vbe gha bẹghe ẹre, number one. Nene emwa wa nọ khan khan na wa mu Ẹdo gbotọ na. Ne ọ nọ kpẹ ne ọ bẹtu na ghẹ tuẹ egbe. Uhe ne ọ ma ru ne ọ khan rẹn uhe, uha vbe rẹ. Ọ ni ta mu Ẹdo gbotọ. Ne ọ do gha describe ikhuo ima wẹ, erriọ lele koko biri, erriọ wẹ na gba mẹ kua. Ọ ni a nọ mu Ẹdo gbotọ. Unu wa he miẹn wẹ. Wa gbe ẹre wa nẹ a? Wa gbe ẹre wa nẹ a? Ha ne ọ ya kue nẹ sin. Wa gbe ẹre wa nẹ. Ọkhọ mwẹ gele tie ọghe mianmwẹ. Wa gbe ẹre ne wa ye na. Kherhe kherhe wẹ emwi ne ọ na ma. Wẹ wa i vbe guan nẹ ni, wa i vbe rhie ẹghẹ nẹ. Every minute ne ọ rhirhi wa nọ wa wẹ live video wa ladian, Iziegbe o, Iziegbe o. A gbe uwa mu ye uha. Iziegbe gbe uwa mu ye uha. Ha? mwẹ erha mwẹ ye vbe owa. Wa ma rẹn wẹ erriọ virgin te ọ gi iran uhunmwu. Ẹn? Ọghe ọmọ a la nana igbe, uda i biẹ ẹre. But ọghe uwa ye vberriọ ni. Wa lẹdẹ, ne ọ wa gbe ẹbọ yan, wa gbe ẹbọ yan rẹn. Ne ọ wa wẹ ne wa khin na rin. Wa gberra vbene wa ye na. Ẹ i yan suẹn iwinna ne ọ winna na. Evba vbe ka wẹ de yi. Ne ivbi Igbo vbe media sẹ ne ọ khan na ru na. Iran gie ọre mwẹ. A? Wa sẹ ovbi erha obọ, wa zẹ obọ vbe ẹkun. Wa gie mwẹ peace, wa gie mwẹ egbe sa mẹ yi. Ọ wa ibugbe i tian o. Wa yan ẹre nẹ, wa yan egbe ẹre nẹ. Iye ye wẹ gbọdọgbọdọ, a bẹ igho rre do khuan ẹvbo ebo na. Wẹ ne wẹ ya guan na, ne ọ do aro vbiẹ na. De ne ọ ma gbigbi ẹghẹ vbe uwa rrọọ. Ne ọ te ladian wẹ ma gbigbi ẹghẹ vbe na, ebo ọre uwa ẹrọ. Ne uwa ya guan ne ọ rhie ladian gu iwẹ, wa gu ya rhie video ni ladian, uwẹ ọre uwẹ ya mu ivbi Ẹdo gbe otọ, wa ma guan ka ọmwa ne ọ ya rhie ladian, wa i sọtẹ ne ọ ya ru video, ọ kan wa. E life ẹre nọ. Dẹdọghe, Tuesday, emwi ne ọ do vbe agbọn. Ebo wa gbera 18 years ne ẹvbo ebo mwa. Erha vbe iye ghi mwẹ direct, mwẹ right ne at all vbe egbe ẹre. Once you are more than 18 years, free ne u live life wẹ vbene u gualọ yi. A ma wa dọti vberriọ. Ọ wa khin do a control a. Ude wẹ, ude ne ọ khin na. Ọ ghi rre wẹ page, wa ya mu rhie page wa. Wa ya mu page sotọ, rhunmwuda wẹ de ne ọ khin. Ivbi emwa ya ni vuọn media ni do ze. Wa ma viẹ page iran ghe otọ one day. Ọ ghe Lizzy na, wa khian vbe ye uwa ru. Ne ọ ni wa gua wa block page. Wa na khuẹn emwi. Wa lu wa ye ne uwa ye na. Eye kpa erha na osobu wa ni vbiẹ de ne khian ọvbehe. Emwi ọkpa vbe rrọọ ne ọ mwẹ sobu wa ne vbe khian ọvbehe. Uwa must ya sẹ ẹwu sa agbada. A problem is vuọn Edo State. Wa ma tie solve ẹre fo. Wa ma tie eko yọ Edo State, wẹ, ni mẹ ni ani Edo State ma gba. Wa do agua kẹ ne nọ rre London. Ah? Ya ghe vbe eye gbele egbo vbe Edo. Unu wa ru live video ya guan kẹ emwi ne iran ru ni, cultist ne iran stop clean ne iran na gbele egbe iran. Wa bẹghe ne I ya guan kan. E governor wa mu ye evba ne iran si osi ne kẹdẹ rua dee. Unu wa ru live video ya guan kan. Iwinna na wẹ kia, iwinna wa mu wa. Wa gbẹdẹ wa si ovbi ege wa sikọtọ ẹ. Wa ye ne erhunmwu ne ọ ma progress vbe kene wa ye. E dafo, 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 wa gualọ khian. Wa i bẹghe ẹmwata, wa ku wa ta, wa gbe ku gue, wa gbe ku gue. Enọ kẹkẹ wa guan kan, wa guan kan rẹn. A da wẹ emwi kpọfo ne emi je wa vbe miẹn ekhue niẹn. Ya ghe cultist ya gbele egbe vbe Ẹdo. Wa rẹn ọmwa vbe owa. Wa na vbe ru live video, wa na vbe ya, just 10 minutes kẹkẹ, wa na vbe ya guan kan wua. This one, wa ladian, izi ege, kia, a gha block page. Nene mi sakana, a gha block, abeg. Wa gie ekhue mu uwa, wa gie ekhue mu uwa. Wa dọlọ vbe uwa yi. Wa ma na kpọrọ vbe ugbo. Ya ghe vbe uwa. Iran gbinna gbinna ekpo ẹvbo dọ. Wa ya gbinna rre media. Wa i kisi egbe kpa, wa la Esther Edekpayi. Ke Esther Edekpayi kpa, wa la Destiny. Ke Destiny kpa, wa la Ebony, wa jare. Iran mu uwa rria. Iran mu uwa rria. Iwinna egbe uwa mu uwa. Iwinna egbe uwa mu uwa. Wa vbe la media, wa vbe miẹn emwi agbọn vbe mu ladian. Ne avbe topic ukpe music. A danmwehọ wẹ. Do wa ladian, igbinna ne do, igbinna ne do. Wa mu Ẹdo gbe wa tu wa gbinna ne do. A gie uwa ru. A gie uwa ru. Do wa gbinna ne do, cultist gbinna. Wa kevbe asuẹn. Ne a bẹghe okuo ni wa khọn rẹn. Ne a bẹghe okuo ni wa khọn rẹn. Ya ghe Nnamdi Kanu viọ osisi ivbi ẹwẹ obọ. A ghi ye do a khọ ko vbe Ẹdo na. Wa ma bẹghe ne iran guan kan. Iwinna Elizzy mu uwa. Iwinna Iziegbe mu uwa. Iwinna Destiny ọ wẹ bẹrẹ ra mu uwa. Iwinna Esther nọ khian eto mu uwa. Wa rrie ẹwaẹn ye uwa. Wa rrie ọghọ ne egbe uwa. Wa disgrace egbe uwa, wa fool egbe uwa. Wa wẹ te wa fool, ne wa fool Ẹdo, ne wa disgrace Ẹdo. Ọ mu Ẹdo gbe otọ, ọ mu ye Ẹdo gbe otọ. Wa rẹn sẹ uwa, wa ne mu ye Ẹdo gbe otọ. Uyinmwẹ wa yin na, de ovbi ẹvbo wa miẹn ọnii. Efo wa rre gie do ovbi ẹvbo wa miẹn ọnii. Ẹ miẹn ovbi ẹvbo ọkpa ne egbe na ye, ẹ rrọọ. But ivbi ẹre ya ru ukpọn guọghọ iran. Ọ uwa ya ye vberriọ nii. Wa gha miẹn ovbi ẹvbo, wa gbe rrie ladian ore. But wa gha miẹn ovbi ẹvbo vbe wa gbe ukpọn, wa ya pa nẹ. Wa ru ukpọn ya pa nẹ. E Bobrisky rre Eko, a ma he gbe wa, erha biẹ ọe, iyọ biẹ ọe. Iran gie egbe ọkhọe. Ovbi igba mu ladian nọ, ne ọ gbe onisan, wa wẹ iwinna rẹn nọ. Okpia ni khin o, uwa ne mẹ do okpia, ọ khẹke ne ọ wẹ egbe iwinna vberriọ. Ne ọ i rhie ore, sọba i rhie ore na, ne ọ do ya khu gbigbi agia, ne ọ do ya khu igho nian. Wa wẹ uhunmwu vbo, otọ vbo ne ọ ya duẹ. Ẹgba ẹre ne uwa, wa gie egbe ọkhọ ovbi ẹre. Wa gie egbe ọkhọ, wa si ẹre. Wa si ẹre. Wa ya la owa. Wa la owa. Hẹn? Ne ọ rẹn mwẹ topic, wa vbe ladian na vbe gbe, ọ ma sẹ ne wa dọ na. Ọ wa gie ọhun, ọ mwẹ ẹgbẹe ẹvbo ebo mwa. Ẹgbẹe ma khama wẹ uyinmwẹ ne ọ yin ima gba. Erha iye ma khama uwa uyinmwẹ ne ọ yin ima gba. De ne ọ i kan wa iwinna rẹ. Avbe ne a ma la gbe fo ne ọ gie rua o. De ne ọ ghi winna wa vbe uwu iwinna rẹ na. Ọdiọn wẹ ne ọdiọn, ọvbokhan wẹ emwi ọvbokhan. Uwa rhie uyi Ẹdo gbe otọ, wa mu Ẹdo gbe otọ, ẹ i Lizzy, ẹ i yeye, wa mu Ẹdo gbe otọ. Because iwinna ọre ye. Emwi ne ọ wa wu, dede emwi ne ọ wa wu iran ru vbe agbọn na ru. Vbene Edo State ye digba sẹ ni, Edo State igbiagia ẹre ru Ẹdo ni. Igbiagia ẹre vuọn Ẹdo. A rhie Ọba Palace, a rhie Airport Road, a rhie Iyama, ne uwa ghẹ igbiagia kpọ ẹvbo dọ. Ẹ i ya biẹlẹ ni, abẹ wa ya kekpa ye ghi nene iwinna. Iye iran fi gbọ piẹ yan ro nẹ. Avbe wẹ ne ọ rre international. Wa gberra evba ẹre. Wa ya wẹ vbe primitive. Wa ya wẹ vbe primitive, ẹ? Ena ma, ne uwa la wowo. Dẹdẹ ọghe mu oyi iwinna rẹn. Enu wa rhunmwuda ladian uwẹ u la owa. Eni wa ye ọmọti wa do emwi Iziegbe, Iziegbe o, Iziegbe o, Iziegbe o, ke ne ọ da yan, da nọ diku ke ya. Ẹ ya ghi vẹ ladian ye emwi Iziegbe. Ne ọ ma miẹn topic u kẹdẹ ra dẹ wẹ live video, I do gbe ke emwi Iziegbe. Uwa ya rre a? Wa ya rre a? Wa gberra ivba o. Na iran ọdiọkpẹ ni a kpe ne uwa. Wa ya bọta o, wa bẹghe vbene ẹghẹ khare. I tu okpia tu okhuo. Wa ya sẹ logbe o. I tu wa ya fẹ vbe Ẹdo ni rre owa ke ni rre isi. Wa ya sẹ logbe. Wa ya sẹ logbe, wa ya sẹ logbe. A i mwẹ ukpo ne ima ghi sẹtin ru o, ukpo ne ima la na vbe ma ma sẹ ne ọ gberra. Igho gberra mwẹ ọmọ okhuo egbe, emwi ya fẹ na ya yan agbọn ya fẹ. Ọ ya ma ma o. Emianmwẹ khian vbe erha vbe rri ma ẹmwẹ ọgha vbe asọn, ma ẹmwẹ ọgha vbe avan. Ivbi Ẹdo ẹmwẹ ọgha vbe asọn, ẹmwẹ ọgha vbe avan. Ivbi Ẹdo ni rre owa ni rre isi, keke ne uwa rre ya ye, afiangbe Osagu wa hia rrọọ, wa hia ma o. Ehọ ma ya hẹ ne ẹvbo eso gbua vbe egbe emianmwẹ ne ọ khian vbe na, ẹ ghi sekere ma ye, ẹ ghi sekere emọ ne ima biẹ ye. Vbe ẹtin Osanobua, ẹtin obọ ọkpa yan, ẹtin ihẹn ne uyi ya fẹ. Wa ya ko yọ. Ivbi Ẹdo, a vbe la ukpọgbọn vbe nẹ. A khian la ukpọgbọn. Emwi, okẹkẹre ne ọ wan okpia ọna okhuo. U tota, emwi ne u rẹn ne ukpo ne ọ fo na, ne ma ne uwa viọ kua. Ẹ wa vbe la ukpọgbọn, wa vbe Ẹdo, especially ivbi Ẹdo ne wa rre social media. Eso ne uwẹ winna egbe iran mu iran. Wa vbe mu oyo uwa. Ha? Ọvbokhan na i ziengbe, vbọ rhie uwa re? Ha? U ghi ziengbe, ziengbe ya ru ekia. Ẹ, u iran ru wẹ. Wa nọ uwa, uwa vbe group ọkpa ne uwa koko, ye ne uwa ghi ya khuẹ khian na. Ẹ tu, ẹ do wa uyo, ya uyo obọ na. Igbọvo, igbọvo, ẹ mẹ bẹghe, ẹ mẹ bẹghe yi. Ẹki ohu ọmwa mu ọmwa, ẹ uwa do na, ẹ do wa ya uyo obọ na. Dọ ru ọkpa rẹ ne ọ gie uwa hun. Vbene Monkey Face ye ru sẹ vbe media. Wa wu wa gu internet guan nọ ya, everybody nọ rhirhi gu uwa guan, nọ rhirhi guan ye vbe ẹmwẹ. Wa ya mu e page sotọ. Mẹ miẹn kiri wa na mu ọghe Monkey Face gbe otọ. Ofu sotọ. Uwa Sophia vbe evba vbe nọ fi ukpẹ gie Ẹdo sẹ, wa ma mu e page sotọ. Yo. Ebo ẹ na ghe ovbi esan nọ, wa vbe da ladian na nẹ, nọ ni nọ vbe fian wu. Nẹ, nọ wa wẹ igodo mi igodo nene ni Brafa Victory. Nọ wa fi ukpẹ gie Ẹdo. Wa bẹghe evba wa, e page wa ma mu sotọ. Ah? Ọ i ka wa ka ziengbe. Wa na hia fẹfẹfẹ ni khuẹ khian na. Wa ma wẹ ne ọ sẹ iziegbe a? Ai, ọvbokhan mwẹ gele, gele tie ọghẹ mianmwẹ. Ọ wẹ ne ọ rhie egbe na kpa wa nọ. Inu wa ru hia fẹfẹfẹ, ọ sẹ iziegbe. Wa tota ne wa ru uwa. Dọ ma sẹ ne iziegbe ru. Ah? Wẹ ne wẹ, vbe iran tie ghe, ne ọ ya wẹ, vbe iran tie, ọ wẹ iran tie, iran ni wẹ, sex, vbe this thing. Wẹ ne ọ ya wẹ, vbe iran tie ghe, ne ọ ya wẹ sex, this thing. A na mu wẹ ladian newspaper. Wẹ i vbe ladian, wẹ vbe do ka fi ugbe vbe gie ọmwa. Wẹ ma tọ wuẹ, u tọ wuẹ. Ah? This Lucky Nelson, abeg, enter house o. I no call you for here, eh? Ha? Ẹre wa ye vbe Ẹdo. Wa ye ovbi ọkhan ni ẹko rre, ọ ma vbe nọ si uwa ẹre, ọ ma vbe nọ rhie uwa ẹre. Ghẹ wọ ghẹ. Wa rhie obọ ye ẹko rre, dọdọ ghẹ mu ọyọ ghẹ. Emwi advice ọkpa wa te, wa gha rhie advice rre. Oko tẹn mwẹ, ẹ wẹ vbe ke owẹ ye. Wa khian wẹ egbe vberriọ ne u ya, u mu ọmọ ye evba rere. Ẹ gie ọmọ a rre evba, wa khian wẹ. Ẹmwẹ advice ọ khẹke ne uwa dia rrie nẹ. Ọ wa biẹ ọe. And everybody nọ mu video ni ye eke, nọ rhie, nọ gie ọmwa nọ rhie video ni ye eke nọ rhie. Ogbọn gbe. Ọmwa ni ohun dan. Ọmwa nọ mu Ẹdo gbe otọ. Ẹ i rẹn ne ọ wẹ kia. Ne ọ ya rhie video ni vbe eke ne a ma rhie, ne a ma rhie, ne ọ ya, eke ne ọ rhie yi ne a ma na rhie yọ ohun. Ne ọ ya nọ gie ọmwa nọ rhie ye evba ni rre. Ọmwa nọ mu Ẹdo gbe otọ. Ẹ ne ọ wẹ kia. Ne uwa hẹ ẹgbẹrẹ nẹ rẹ. Wa rhie obọ ye wa ẹgbẹrẹ ni ziegbe, dọdọ ghẹ mu ọyọ ghẹ. Ukpọgbọn vbe lana, dọdọ ghẹ mu ọyọ ghẹ. Owẹn ọmwa ọ si ọmwa na na tọ. Wa gie owẹn ẹre ghi si uwa. Wa gu emwi dan gbe wa eso. Wa rhirhi Ẹdo so, wa gu emwi dan gbe. Wa hẹ ẹgbẹrẹ ni ziegbe. anything. Ẹsi a wẹ a wẹ anything. Wa khian wẹ teacher ekia vbe uhe ni. Gie a sẹ 12 o'clock vbe asọn. Ne ibiẹka hia vbe yẹ nẹ. U ke a teacher ẹre. A da mwẹ iran. Ọmọ ọkpa na nọ mwẹ ti vbe gbe uwẹ gberra rra vbe iye uwẹ. Emwa ni ke, emwi kẹkan, obọ ni iran kua vbe egbe. Erha vbe iye ọkpa kan mwẹ ti vbe gbe uwẹ. Emwa ni a, ne hia ta vbe media ni. Ye ọba ma họn, nu a wẹ unu. Unu esi a, obu ẹwẹ ni ti. Wa khian wẹ, gie emọ a vbiẹ nẹ, at least 12 o'clock emọ hia vbiẹ nẹ. Wa khian teach ekia vbe uwẹ gie emọ a vbiẹ nẹ. Ọ ma gba ma wa teach ekia vbe uwẹ, my dear. Wa dọghe mu aro yọ ghẹ, because ne ẹrọ egbe ẹre uwa rhọkpa nọ fi unu gbe giẹ na. Nọ fi unu giẹ na, ne ẹrọ egbe ẹre uwa rhọkpa. Wa gbe ẹdẹrriọ, da dọghe hia nọ fi unu giẹ na, wa ni wa fi unu giẹ na. Vbe a te ghẹ, uhẹ vbe onisa, vbe ẹko. Ẹ wa viọ ladian vbe media na, avbe a ye uwa re wẹ caricature vbe adẹrriọ. Wa i vbe fi ugbe vbe gie ọmwa na. Wa la owa, wa gie wẹ a mu uwa. Wa gie wẹ a mu uwa, wa ya rre, wa kpa rre ẹvbo ebo. Ẹ i vbiẹ dọ kpa rre ẹvbo ebo. Ivbi ẹvbo vbe rhia rre evba, a i he emwi iran. Emwa ne ọ khẹke wa mu video iran sotọ, wa ma viọ video iran sotọ. Wa do a viọ video ne ọ ya wẹ kia, uhe, ọmọmọ wẹ, uhe ya wẹ, abi ọjọ yu wa wẹ. Uwẹ ru wẹ nian. Ọmọmọ wa he ya wẹ, wẹ kia ni. Uwẹ iran ru gu wẹ. Avbe iran guọghọ, ebo ye kia guọghọ ẹviọ kua, Senegal, avbe iran ye kia guọghọ. Dọdọ vbe mu ọjọ ghẹ, wa wọn wa si ọmwa. Ẹmwẹ ni gue mu. Wa gie wa si uwa, wa si iziegbe, wa gie wọ ghẹ. A sẹ wa gie wọ ghẹ, ọ wa tua gbe. A sẹ wa gie wọ ghẹ. Ah, ah. Wẹ ne wẹ kia, e kia, e kia. Wẹ wẹ kia mu wẹ ladian newspaper. Uwẹ wẹ kia, wẹ sexy, this thing. Huh? Sexy blue film. Wẹ ne wẹ blue film. Wẹ ma kha ni ta wẹ wo. Then no ghi wẹ kia. Wẹ wẹ kia. Wẹ ne wẹ blue film. E kia wẹ vbe uwa. Ọ ma, wẹ ma gbe gbe uwa. Wa vbe ka vbe fi ugbe vbe gie ọmwa. La wa, la wa, wa gie kue a mu uwa. Gie kue a mu uwa, gie kue mu uwa mu ne ọ ya uwa. Wa la wa, wa la wa, wa gie kue a mu uwa, wa gie a ye mu uwa ba. Ọ wa la wa. Ah, udu kẹkẹ wa bu ẹwẹ, ako ẹ ti a mu, wẹ gha wẹ emwi na na. Ẹghẹ a ma, gie wẹ gha vbiẹ nẹ, gie ẹdẹ a mu nọ ke a wẹ. Simple. A ma nọ teach ekia vbe emwi dan nọ a. Abi wẹ wẹ kia. Wẹ ma họn vbe ọ ghi yo rre ẹdẹrẹ okhuo ọkpa wẹ irẹn hiẹ. Irẹn kaka yan wẹ ekia ọdafẹn iran nia ghe vbene irẹn ye wian ẹsẹ na ma hiẹ. But ọ ya dọlọ teach irẹn ekia vbe uhe ni nia. Ọ miẹn vbene a ya hiẹ. Ha? Emwi dan wa. La wa, la wa, a gha kpa viọ ẹre. Ọkhọn mwẹ tie ọghẹ mianmwẹ. Ọ wẹ ne ọ rhie egbe na kpa wa nọ, ọ viẹ viẹ rre uwa hia egbe. Wa bye bye. Vbe a ta ẹsẹ ọta na. Ae. Wa danmwehọ ẹre nẹ. Lare, ne ọ wẹ iran tie Iyore one of Paris. Iyore, I ka ye khama ẹdẹrẹ, egbe a mu egbe. Egbe a mu egbe, Iyore, egbe a ghe mu egbe. Ẹgẹ, ẹ gu mwẹ rhunmwuda wẹ ladian, rhunmwuda wẹ ladian, because you know, uwa wa mu mwẹ nene rhunmwuda wẹ ladian, u khian like ẹre. Egbe a vbe mu egbe, Iyore. U ladian wa wẹ, wa wa tie Elizzy vbene ọ ke etian mwẹ mwẹ, guọ mwẹ mwẹ. Respect egbe uẹ. Guọ mwẹ mwẹ. Uwẹ nian. U gha tie okhuo ni wa wẹ otọ, ẹrẹrẹ iran ma gba. Mẹ ma bẹ winna kpa wẹ winna vba. Mẹ ma bẹ winna emwi ọkpa wẹ uvba because mẹ ma bẹ uwẹ na do a ye yesterday ya khẹn vbiẹ rẹ ẹghẹ obọ na. Efo wan na ne ọ sọ wẹ rrọọ, ẹ? Wa ko gbe ye egbe, gbe ye egbe, Iyore, gbe ye egbe, gbe ye egbe. Osi ma tie wẹ, Iyore ma kpe ne ọ sẹ ugbo wẹ. I ma kpe ne ọ sẹ ugbo wẹ. Ne uwẹ ye sẹ wẹ. Ọ vbe wẹ na wan ghe wẹ, u wa ye obọ wẹ, owẹ wẹ si owẹ wẹ ladian. Ruẹ wan ẹn? Wa la, wa la, wa ya like page mwẹ, Mama Love. I da kie ẹre, wa ya like page ni, Mama Love, ọ, eni ne I ya kie ẹre. Wa ya like ẹre, wa ya wẹ ẹse. La wa zizi egbe obọ vbe ẹkun, wa zẹ obọ vbe ẹkun, wa gie egbe ọkhan iran. Wa gie egbe ọkhan iran, iwinna egbe iran ye. Iran ma kpọnmwẹ ne ọ sẹ ugbo uwa. Da do ghẹ mu aro ye iwinna ne ọ do winna. Da do ghẹ mu aro ye iwinna ne ọ do winna. Wa mu aro ye, da do ghẹ mu aro ye iwinna ne ọ do winna. Wa gie peace a rre media. Wa gie egbe ọkhan emwa. Kọni wa ru na ne disgrace na khin na. Ẹ wa ru na. Uwa rhie fa gie Ẹdo na. Because a wẹ ivbi Ẹdo ye Ẹdo ya ya kọn rhie egbe vbe ẹvbo ebo. Ọnii efa, ọnii ta mu Ẹdo gbe otọ a. Wa na wẹ vbe gbe uwa. Wa gha bẹghe ne ọ yin usi, wa rre wa si obọ si otọ. Sokpan ne ọ ma ma vbene uwa ye, ọ wa tie ọmwa. Wa gbe ọvo gbe. De wa ya bẹ ne uwa ru na, emwi dan na ne uwa ru na. Because igbọvo mẹ tie na ya re. Igbọvo mẹ tie na ya, because de ẹki igbọvo, mẹ ma bẹghe emwi ọkpa ne ọ khan na ru na. Wa na i gie egbe yọkhọ, wa ma i gie egbe yọkhọ media. Ọ ma gba nian. Da do ghe mwẹ choice ẹre, da do ghe mwẹ opinion, da do ghe mwẹ nọ rre do ru. Ẹ na choose iran ru ni, wa vbe si ẹre yọ. Face ọghuẹ, irẹn face ọghẹe. Ọghe ọmwa ma tie uwa, ọ ma gu uwa guan, ọ ma kan wẹ kan rẹn. Iwinna egbe ọre do mu u, irẹn yan họe, irẹn yan egbe ẹre. De wa i sẹ ọba. Ọ vbe ọkhọ tuẹn. Ọ wẹ ọdọ ye, wẹ te gbe otọ ya fi owẹ ye ohan. Wa i sẹ ọba. A wẹ de ne ọ wẹ ọkhọ sẹ vbe ẹzọ. Wa do wẹ ne uwa ye na. Wa la wẹ, wa gie egbe ọkhọ, wa gie mu ye emwi ne ọ do ru. Isọ vbe choose wẹ na nu na ni rre do wu na, wa i si a re. Ni wẹ rre do wu, wẹ vbe wa, wẹ vbe la owa. Nọ na rre do, a vbe wa vbe la owa. Ẹghẹ tata fo na ra iye wẹ kpalọ otọ na, gualọ na wẹ egbe na. Wa wẹ vbe egbe. Wa ya wẹ sẹ wa na danmwehọ mwẹ. Wa khian zẹkpẹ. La wa ya like page ni o, Mama Love, ẹ ya tie ẹre, Mama Love. Wa ya like page. Wa wẹ sẹ. Bye bye. Vbe khian dọkpa.